Kadom ni lisem son teron lapen pinengwe talk show on 6 dur lapen autonomous state lapen pinengwe episode ke 199 lo hasi pinengwe talk show along nang chiton nun ake high star jai kathar retired IAS officer nang le pandinga klong pending lo Kardom. lapen adon thu do thulang sermon tiso APHLC long recording secretary difuele nang le pandame akero pilo studio long gawang pot lapen do thulang sar coursing timung alang lige organizing secretary lo APHLC Kardom. pinengwe thotang chupa teng benang li nang chiton nun pot ninga klong pen kado e phanda teng lo lasi pini athepi alam pinengwe talk show bangke ni ditum jasmet kaching wai ponji bade gache than ponji alam the bangala henlo accord mate agreement tabangso accord lapen agreement ke non itum state long lelang lasi chetok pon bom bo ke dam tang la itum chetok pon bom lu lason se jakong tame long pon bom lu se tame hala bangso ka chetok along government tum nang phalang no dun chati lasi labangso aroma teng pen kopini alo dolang ma mate a ek dolang ma labangso non agreement poka chetok along labangso government lapen karbi tum lo non mangke militan group tum lo lapen Kuki tum da dor ko. kuki tum da dor ko la silada KPLT KLNF lapen UPLA lapen PDC ke toma la so puthak sinon government tum jasemet lamdon ka che toy phansi bori lo sedame pinia banga che tokon pedelo kasi la so puthak labangso agreement lo nang de ko pine ki pudunji kang tung doma ke damtang agreement bangke UPDS atum punon tame apine sabso constitution ateng pen ko pine government tum ke phalang no do nason do ko no lasi non ta lason phoderna pokat here ason lora tum ke pinangan dulu lasi lason pulodang te itum ke bang jilang awi phantame itum asumar tum phantame kana hok do ko ji lasi laso agreement aputhak agreement chitok ti aprang lamdon chitok ti aprang kupipia sona mung lo ka che signang po laso puthak pansi ang dipen arju kang tungos Nili kachinia tengke laso agreement ba lamdon ka jetok lake isi law ateng pen pudam lo te contract pulake contract lasi ladak la kopuson si lamdon ka jetok nahima pu isia law do laso a law amend ke lake Indian Contract Act 1872 Mane Pharokrener kebra Troxy kebra hinian ingkan Kapinchong Aron hala so ateng pensi ilitum lamdon aling sita cetok ni hala bangso alamdon lake ban ulo pugali lake India government non anta hala bangso ronsi en bomla lake Indian Contract Act 1872 puhela jo amen law aron amenta Indian Contract Act 1872 ladak section 2E along ke top section 2E bodil ha section 2E kalang section 2E along ke top la puhela jo according to section 2E every promise and every set of promises forming the consideration for each other is an agreement. Agreement ke pilo. Every promise and every lamcha lapen every set of promises lapen lamcha hei hui. Forming a consider kaching wai nang ji alam. Meeting hut talk sur kaching wai nang ji alam. Lai hui la anta la ke agreement lu la ke agreement lu anke la so agreement ke tok thua bang nili porhe clear pojo it has been noted above that an agreement enforceable by law is a contract all such agreements which satisfy the conditions mentioned in section 10 of the Indian Contract Act 1872 are contracts. Section 10 is as under. Section 10 ang bong si la contract hedi lamdon hedi chetok ni. Section 10 ang bong. Jong si section 10 ang bong chetok tite
la ke lamdon kalilu Opinion dulu dah. thang ba be ki bitap lo la ke lamdon kalilu la ke Kang Lim. la ke bidi kang lim la da kopilo section 10 angding pi cap along da pok ke tok la po hello all agreements are contracts if they are made by the free consent day of parties competent to contract la party atumang bong kachik kroi aning ke hang pen budai lata hile ton kerman nang abdi nang tum PDCK ke dohut nang tum KPLT ke dohut nang tum son pekla nang tum pithi loge lapor hile nang abdi nang tum banang benji poma kapa pheri pe namat kapa suhi pulate lage contract kali lage lamdon kali lage lamdon kali lage illegal law teng kali lo lage la si law teng pula law teng ke la son gi vi lo te hadi la ke chok chele aku nang tum ka chingki un hot intellectual atum pen asap ta chingki long le dei pula te hadi la ta kali lo free will bang yong si intellectual atum ban da chingki ji ne tum karbi ara atum pen da chingki ji pula te hadi pa chingki long nang po chingki dep si ching aku dam thu se ta aku chingki ji pu se ta aku pa chingki long nang po ate ma aning ke hang pen pu ke jo sili ton ker akam kali nang benji phatek nang benji life imprisonment nang PG Phasi nang heinous crime lo te nang pan nang benji phasi nang PG pulo te la son ke lage free ka lilo free mane lage ining ke hang ateng pen pu mati hadi ining ke hang ateng pen si hadak lamdon che tok nahi an ke lada ko puthulang for a lawful consideration de law ateng pen ka ching kiji pulo tante and with a lawful object la pen law ateng pen si hala kape pling ipuning hang lote and are not hereby expressly declared to be void jat ason seta illegal law kalilo lake pu kama pu ke kheng ke an ke hadi lake law pulo lake law lo deng melo lake deng melo la si the essential needed for a valid contract therefore are as follows kopi pilon de essential pole ke nang sot lo lage ke nang sot lo eko lage jersu pu pedako na pu la son pu nang ne lo lage de eko la politik de ho pu pu son alang ngai che plan pe lo la bang de politics tame laga ho kalam siklem nang po la si hala section 10 along kopi pi sigenang ji la dak tok lo son po abos tu nang ji bude yo nagato Number 1 ke an agreement between two parties. An agreement is the result of a proposal or an offer by one party followed by its acceptance by the other. Agreement ke itu kopine inut a party ba aka party doan lo ne sita hang po la son ne tom panangi popo la nili ke jokon kan tu main dar lo proposal pu mangke demand charter da thek po dalang lo lage charter of demands lo lage non itu KPLT ba PDCNL LF atum UPLA PDCK atum charter of demands jadi hala hello offer lo kalite proposal lo hala hello an ke hala jongsi non ke pudam lo te government of India government of Assam la di hala tumta deng lo pulo tangte acceptance lo pulo te lage agreement lo seta deng de pin si agreement bo lage agreement kali lage lamdon kali lage ladak lo tengki puge yo la pen number 2 ke pulo agreement should be between the parties who are competent to contract dei lata agreement da phang phung mani the di hadak da ma oi thang we to dun lu no ma di la ni nangi la san wala la pul le agreement gali la mane ame thang da di isi ke thek do nai puyo ke thek competent mane fit nangji puyo la fit nangji amunit atum jong si ka ching amunit atum si ching wai nangji puyo la pen there should be a lawful consideration and lawful object in respect of that agreement la lamdon ke se tok anda mo pen da pu et lo la ke lawful mane I nothing ron nothing pensi la demand of charter of demands charter of demands la pen hala dengji dengde puseta lawful law ateng pensi
pi nangji pu nangji dengji peserta ban itu la si ke nangji peserta lo teng ban si pu nangji lada isi ki jok ngang tung lain lo MOS UPDS atum accord kache sign hot bangke hala panchayat bang nang bilong le pomat lada mang gram sabha nang biko still hala so IMOS mane hala so accord bangke still hala bang hedi vote le tum pudam deta unji bot illegal athe ma illegal full object pulo ke constitution lo copy ma ke dosi dengun chaji non panchayat ke 6 sidul area ke BK pulo gram sabha ke panchayat lo long si ke tok do la ke panchayat pen panchayat lo pen ka selam state election commission ke 6 sidul council election ke conduct un la pen voter list silam un lapor la UPDS pen alamdon ke lage illegal la abino ke illegal la soteng ke yo lage chok che lage law ateng men claim lang hala heinous crime pu edi nang tum son pi kilo pomat pa pere lo la pu yo aku hala pu ke pachor i lo poisa nang pitantan de populo yo la pu da ke tokti pachor i lo te pachor i tamik putak tokti poisa pira pachor i tamik putak tokti la contract ke lo so i putte bribe si bang tujuli bribe le lagi bribe la illegal hala government nu banda ke nep tunam po la bang la da so teng ni liang nang dulang sa la so contract e ka long mangke government ateng pulote tum ther hab long le lo long le lagi free consent nang bo ke free consent la so pulote ako dai selam ni nang li long nang jok ndet po asi public ka consent nang ma puni le teng nangji la si rap to makari hai isi lang pulo government dum pulo peace and unity government dum ta peace nahi pulo de khara rap dum kupilo kari oi rap dum man kari ya jok se pini ke non son PDC ke kerele la pet UPLA ke PLT tum kalga pulo mat kalang lo la si public per hada intellectual beto rap to maka consent nahi lasi tung ke rap apa sih song bilo mat isa ladak la son doi ma polam free consent pun liga chinia tenge la so meaning lo make public penda chingki melo pulo free consent mai mal chingki melo mohet hala meeting dolo hala Samson Singh Inki Memorial Park alo amat police tum dori tang ho pedi setan non ge 144 CRPC ta we bo non ge ani itu permission ta enang nele meeting do ya phanta ange police nang pulata DC le na puta kali abinong ge DC si law and order hem phule hola tum si ne to ye ge DC toilet si DC toilet si SP kam klem unji ke DC ke SP ke DC ang deng lut lote selut nang ji ke DC han yo arlo ke la si DC themu dakrai relang ke acha la lo de la si hedi mohet ala police dengan pula nang tumdak cingkiri pe hedi la ke illegal athe mahala PDC ke ba KNLF ya UPLA KPLT atu manta itumben kacing wai ya fansi ke bang lo ke lapor pan na pacing wai lo le free consent la ke thanun pet lo la ke palusan no dat lo lo kan lo la ke ala police tum lo kan lo la ke la pen hedi aku number 4 bang pulo there should be free consent of the parties when they enter into agreement non heta pulo free consent nang ipulo la hello free consent la bang important pikalam lo lagi if free consent mo pen pulo athe ani sihat all party meeting along ta nang tumrere pu la tu nang durere pu chichini du ne do chichini unde pu lason pulo de lage agreement kali lo ready made agreement lo lage kalang lo government union consent adelo sa kalang consent avelu lagi suppose ili tu agreement che topo nang li penili amage che topo eta me nang li chini ne pulo tang ke dak kupitong ni lige tokle lage agreement upida agreement kali lo lage inu pensil la sida ke to pulang de inu pen ka salam agreement pu agreement kali lo lage ako hala lang itum non ke hang ko na low object नहीं pulo mati lawful object pulo article 244 lawful object lo ke abinong hala panchayat lo bang si lawful object kali hala bang ge lawful object lo hala panchayat nang biche nang biko illegal lo ako la non bang hini lo ne bang cap lo ne kecil atau man reserve nang buda illegal lawful object kali la ate masik sidul lo ge reserve pimi po avedet le lage lawful object kali lage la pendang solam ne siar julang sa lawful object kali pala to public concern ave pute lawful object kal delo kali lage hala so alama agreement long je reservation cap pinai public concern ave gelate open free hala free concern pudo matisa kalang lo public pen free concern ave pin dengan sala reservation
Cap pinai bang lagi illegal lagi. illegal lagi. Masih karkano lah tu. Karkan lo. Indian government pen asam government karkano lagi. India government ben Assam government ben ke claim tu bang criminal asan si claim tu alang litung ke. Ako by force ke long dia mah di Galang teh. ajak polisi kami Alang litung government tu si criminal lo. Criminal lo. Lagi lah masih criminal yang tangcong lo. Criminal. Indian government ke arling alam men pilih nai puho. ada ke dua bang Kacau kalian pakai no ke claim. Acung lo. Claim Kali lah non Islam lah sa. Non lah son si lah tum si Pudai putih kapincong buat yang baju. Lah tuan munit fan hai. Kalang. Kriminal ke pincong lah tum lo. Kalang. Ita lah itu mah UPDS ba non la KPLT man ni KNLF tu man si criminal ka pincong tu yipu alang litu. Kalang. Lah son si kabori lo non. Aku nombor 5 ba pampulo la section 10 number 5 ba pampulo the agreement must not be one which has been expressly declared to be void. nasi ani siate mula de lage government of salam de lo Salam de. PLT PDC ke kelale tuma chini dunde pulo da Chini dunde. it means de hola ke la agreement bu pelo la Ankel de hala la part hala UPDS atum long la halang litung ka lamdon ni tok 2.5 hadi hala bangala illegal pakal hala ekdom lage itum council itum job ta deng no lage athima la dakhe de illegal putok elo dakhe ho illegal putok elo a lo masi non porhe tu de nahi ha illegal puge ke tokya pa kachini ya panda ke yo. It shall be extended to the whole of Assam in the rural areas except the autonomous districts under the 6th schedule. Bukaya. 6th schedule pen Kachari a district autonomous district along ke la ponchayat allo ke pedo un e akam claim un e bulagadi. Angke UPDS atum agreement long angdeng pihini angdeng so polong alang litum ponchayat allo pensi claim nangji pu government tum puko amala kalang lo alang litum pan hile ton ker ro ma so de na ton ker ki sita nang tum yo la son akai la lo kami medelo lason hedi la government of salam ma tu pasang ni paklem de hala government appointment da state textbook lang mikir okora pusi tok matidi asamis tum si tok lo la si non anda okora bom pusi mathasi hala bang suhut alang litum pan sohi pa pe claim dat lo illegal alam la puyo locally dat alam la si lage la hello lage lande void lo hala UPDS agreement ke void hala ke void mane void pula de arleng alam ke angse lage ang kali la hello Kere nanya kama sebe lo. Nasi silam lo sa. Non isi dak nang li puel lo. Dak pe no isi silam la non songja tu pini lang tum ekort long sign claim under mangin churu par nang ji. La pe long tum pini ka fere nang ya alam velo. Alam tum hele jonker sabel tum by force ki claim une la. Kali masa. kala La selang tum hantar la so bangkelang tum ta ning binang ne la mang. non por hida momlote ko PC enforceable my law puta ke doma la pen ko natsi void to ke doma puta la dakta talk to edlo mten non ting kidam etlete dare to olo hadi la si dak itum dictionary long le dam da theklo ya meaning a court pulodang te dak word lo yo dak nili theklong lo la si a court put a meaning abang kala hanlo give power or recognition to la si langnam lo te jakong ki pilo ke di seda me hola MOS punonta me jakong ki pili ke than thurong abang lo alam ke la si a court put hadi a make live love si pacho bai lo alam ke Government lah lagi. government tum lo Tera tum si government tum si lo salam ne tum si aku lo si aku phalang thurong la lo. si la tum si criminal bumbe tum si than lo mat la tum si illegal claim wrong lo abinomat ke tum ban ke jakong ke dotang posi accord plote pa bathu chot ban si accord Phalang constitution e phalang no phale alang tum ne court ko to kali basala. kalang te constitution ka phalang ho 6th schedule ka phalang ho phan le accord ke je tok no ke lage Lagi illegal lo ke. illegal lo lage Tela so aphan il nang li sia e nang li administration e claim nang li sini ko. Tela so constitution la so kache tok a teng pulo tela teman case claim mi masa. case claim me lage claim me ide claim me lage tum poisa le do asonte kalau constitution sa beli lang na akola yong si ilitum sik APHLC tum yong si council
cerai tan lo te lagi kes ke claim kita itu poisa ke doji meni hai non ke itu poisa ta ve masi hala poisa ke do tum bang bang claim ke jet lah ya Klaim ale kacujoram thula. ke yor tum chala tum bang Itu kedar sama sih kacujoram lo. non dam topi nang sir amodo lo posi lasi non itum kachini bang ke rara tum lo lapen karbian long intellectual ke thekre tum do ulang lasi itum rara so tum da chini nai labang so alam don pen itum kacetok along ki chok dun de pen ajok mo ki bang jilang ke itum sumar tum ke itum karbian long sido pona ka dam thabelo lasi labang so alam don long le kopine itum ki chok chido dun kok pulote la ke monon phita itum chipe yok ne dei lasi non labang so pinia bang ke court bang che tok te de lo lam don bang ke komen tu dong che tok thuji ne la bang tum chini ne la la sila che tok te prang ko puson sila song pli lo yo non mat ke KPLT KLNF la pen UPLA la pen PDC ke tum la se kopi pia son si tum chi sik ponang po la so prang intellectual tum ben kaching wai dunang jima la pen arona teng pen kopi ma constitution long ke dotang hormu an pen isin nata aja kong ke war vidya je phan ko puson ben situm chekhang ko chingwai nai mal so puta lake chingwai onai neliama thake lo lam arona lam chingwai pik ni non ke ilitum contract act alam si se than lo akapre ka lon aron aku do yilang hala anta ilitum chingwai nang ya la pen hala government dum te allow nai lake permission bidat nai chingwai tami apu yo Alu to kokol kan desa. kali de hala athimalong mangge choklim kali de pu peace accord pu ke mati Kala. peace blodang te ningkang sam Ningkang sam. ko son lo Unity. rat pen jong si pa dilong le intellectual tum bong si pa chingwai long le pulote la ke peace kali de po Kala. peace ke restore ke de po Aku la tum ase lako la ke pudai plote la tum si violent man surong lo. Kala. peace pulote pilo ining ar lo alam bola ke Kala, ining ar lo alam. ining ar lo alam lake lasi ining ar lo ning sam nai mate pila se peace bona tidi Sileton kermat pape do joy mar lage ning kang sam piglo lage puili pun lage lai english men tadu undue influence pen corson pulo dominating the will of other ane kapre kamu ni tongphan anning hedi hala kamat tha bang anning kamat tha ni ke hang bang khang che hedi la ton ke hedi he pini abidi pen tongphan ang pa phoji hedi lason ta illegal Kala. ron along ke lasi non neli puing tung hedi pini akes abang ke son abang ke akahe no a agreement alam don chitok dunde de report ilitum KNLF alidar asong jatum lapen aria sangho tum phanan KPLT asongja aria sangho tum phanan UPLA asongja aria sangho tum phanan PDCK aria sangho asongja tum phanan lapen hala di masa tum dado lapen kukia tum dado alang litum phanan dai litum churolo sita esona bangke ilitum ke churolo aholo churo mes churo nampo alang litum ke hero lo di ilitum ma hero lo hero lo pini ke alang litum hero ceplang dat la lapen hero bom ilang alang litum sita ilitum ke hero pusi ining arong si pilo sita alang litum bangke ke povek atum bangke alang litum ke ponang koklo sita ilitum karbikado etum alar si hedi alang litum ponang koklo athema alang litum ta lapu kai ke masih lapu talks do where pu ka phere ke dam ke do anta aning ke hang teng ben do long le dam long le lo churi chor lam long le ke la ke alang litum hema soranta la ta kai ta kamata kisung do ko ke di la si halabang so kisung ben ke alang litum job ye der lo pinita la si la ke ilitum alang litum phan kamata du nang ya son do lage la bang ne li puing tung la thema ne li ka chini ke alang litum ilitum ke arjuna marat upai tawe sita hala reporter atum journalist ke mate di hala tum accreditation card do di accreditation card pudo la journalist tum reporter tum lam kopulo maha berta pi kipia bang atum alang litum ke hala akisum alang litum kopilo ma la son jong si alang litum la ilitum asong atum pen alla arlo ke do asong non thaka ing tanwang et lo la alang litum phan arjudam ason te la ke misenji neli mata aku arjudam nai reporter tum journalist tum like arjudam nai la pen alang litum kisum alam ta rat atum phan da pachini nai Roda alam ni ning jedon thulang sa.
Ani si hala Guwahati long. Hala dak la arms la lay down long hai. Hala dak itu tum Karbiang long ba intellectual ke toy duna tum ta. Hala dak itu makai akar ilam paklang dun poson te nilipan ke mesendi maku. Ate alang itu masih pini rara tum kaco toy duna teng lo. Alang itu masih pini ingwai puna padun lo. Sa hala dak kaning je dunai bangke lasso ariso songja tu pini arms lay down mate hala tum hele kaman hala so kachi hodaya hot peni pini penken tum tamon sam do po kopia mon sam lo kali masa hala so mon sam ke doi van ke halang tum han dak Karbiang long pe name tum han to juno songja tum han hala so songja tum hai tum punang kokji nang tum hala so kari bang hala so tipo selam paklang de lo latung hemprega joine si pini I hem arit ci o apiso aso ci o bob siningkan engkoi raga thamalang tum habit damlo aprana mo ci pilo vigi apik damlo sta la so kari hala so media kar jot pipo selang tum lam thak no derlo pipo si ra government fan lam paklang no derlo je la tum kari ke article 244 hempreg si kari pu pipo si Indian government ang no paklang no derlo Kala. paklang no nai Lagi reporter tum press tu ma duty lo lagi. Nasi hala daktar reporter karjulong tame Karbiang long pen texer rat tu maki hok texer tu pini kidu tu kopilo ali do gen Kala. pipolo baklang nde de Kala. pini KPLT UPLA la pen KNLF la pen PDC ke tu maki sung pipolo tu madak to se jai do na heder lo goma phan ka ferelo ala na tu ke pini ke government pele ke ko tum da kalil hada kidu na tu piposil media long pipolo ningi do na heret ke bangar jo selo government sila ke chini popu ndela la tum phan pini la tum ka jordam kal jalu mate hala da la so la tum paklang ne rata tum lo piposi paklang na heder lo Kala. pini la haya ari soy jang tum pini la haya songja nok be tum phana tum matha heder lo hai tum la so ba ma tum thanai polo la sila sona bang ken tum ta klembri nili pini dak tok so bes pachini lo la haya tum na thanangi la haya tu goma phasina kar japi lo tum han pini tum khe ituma songja itu hana karja pi koma phano nangli sumar phasina karja pi pini lang bidu aprana mo chipi depem sanang to pini lam thesi nang to paklang nun kenang tum na kache therak nai pini Karbiang long nang homri nang tum hem chilang nang to che therak nai lai kam jinso nai nang to pini ka jinso besi pini nang to lam thesta media nang ninge don hai nang tum han media na julo nang tu bakari kupilo punang tum thano nai Karbiang long jongsi monsam do ning hang nitum Karbiang long monsam do i pulote hempreg sinai punang tu people lam thepak lang non heda ma sama long tong donon bom hilang manang tu kari kinonan ta ha 1969 son nang tu donon gi bom hilang ma Asi nilimat hedi. Hala so democracy pulote aking hong plido ubadi. Four pillars of Four democracy. pillars of kala democracy. masarang Ange one pillar ge la four state bugadi. Four state ke la press atau mansi pu. kala masar La si alang litu la press tum jong si reporter tum jong si ahok akam si claim klidet pulote democracy ke failure pola. kali ako ni lisa reporter de mana no wen li tok so besi pachini lo reporter tum ta no pen ke claim pami nang ji harap no maki sung kupilo Karbiang ro alat ki sung nang litum media aning wang ta nang litum si kerap dunang atum lo rara ki sung ki dukela pini PDC ke penseng lo KNLF no ki sung Karbiang lo ki sung ke non polam ke hal aperi ke hek jo tum ta dolang hal tum Karbiang lo fan non tribal fan votal sing thanang ji polam ku pipo si non da council fan arjudam ha hedalo pini CM fan posi arjudam ha hedalo pini MP to mar arjudam ha hedalo hala so bang nam tum ta mi non na so misses bang rap fan ponai porlo nam tu pipo lo kem ke der nam tum da Karbi pu polam nam tum arjudam nei Acha la media to ma duty lo ma disan Pini eson henopik alam ilitum akehai himonto Biswa Sharma ningjilo. Alang liga ningji ke la pohelo la song atum arlogedo song atum non ke hile kamanan ta cehodai adlo lapot Karbiang long ke non te ningkang sam si dolo puyo. Ningkang sam si dolo itung ke la autonomous state long le tike ning sama vianta. Anke aku siksidul pi phuk thuk bom lo te lagi ningkang sama vi lagi. Lasi
Neligama thake ningkang sam dolo pu alang li ki puke ili tum ke oppose vek nang ila pen ni tum APHLC tum oppose lo ningkang sam dia velu lagi kalau sabra condemn nahi sab condemn ili tum la Himanto Biswa Sarma ka ninggi alam ke Karbiang Long ningkang sam dolo pu ke alang li ki pudam bangge autonomous state ke hang bang ta velu pulagi am ki pudam ke ako selam ni lon ningjela sab ladak nongvela tokso ba si pachini nang po La song pli wasong potom han Guwahati arms lay down a hood akai tuleram long hang pan pachini nang latum han arjuje pin public a concern pin penang li latum han pini PDC ke pen cenglo kadok gai panang li kipon pinang li hempre galam apu thak nang li ningje hai lo mate kala nang li hempre ga joine nang li arpu pen chiu yi pipin yang li chiu hai lo mate nang li halai tuma ke dars tum panang li jinso se ma pini a he mari chiu epen nang jinso sema lasi apna namu cipide pensi kinelo mati ke kemo gela make bini latum ka chong thuidam kalima munit mati latum ta munit pula latum ta ani yang thindu mati latum hanang lima tha thedal mati ni da ka bang bini hoda matha dam na ko gi sineli jok dung tung he taputha ili tum mangela lo democratically pensi tume che song bo lapen kibangila nga che song bombo lasi non ateng sila non itu masih yang non MPMLA tum dame la son se klem bom pulang te democratically tumke punishment pinangkok pu galang punishment ke chogali hala kipare medi election perem dani la helo hasti ki pilo democratic lo la ma ho galo lake lasil tum ta anutina chini ra nahi oni le dak ne pula lasil dak ban ke rat tum ta menon ning je chikirla no bini son thot ning chikarla ke chikirla pu bang ke ni ning sampik dile PDC ke pen chenglok kenelep tum han chenglok lapen yela pilo UPLA KPLT tum han ni choro alang itu masona pen api nang chiru pen pini rara long ako nang cheto dun thek rara phana ning pang sam rar phan karja pi bang kelang tum hanta nili lam so selang tum ke claim ke da malong la democracy arona teng penang tum ke claim ke da nang chirap je pot alang tum da choro lo lapen rara long tamelang tum han karbia khe tamelang tum ai hir jumi doji alang tum ke claim ke da malong tame kai ke mata arna mahir jumelang tum dong do verji posi ning the alang tum lapen itum jong si itum adet pereng verji pulutang te democratic adet ba itum along ri si pereng verji pulute awareness bang tu enang pu rara tum chini ya nang chini bang do nai chini bang do vek nei law around an chini la chini nei athe tum chini lo pote di non son mo pen free consent suppose accord che toklo pulutang te di ko pipia son amung ma hala constitution na itum mana ka preserve pinange pipia son ana bangke ka chelong nang ji ana bangke itum bibi adang ko chelong nang ji arondo pu itum chini da lote chehang hek poke la pe lasona lo ke illegal lage henu po ki tok doko pulote itum ke warchok poke government tumlen nang force itami itum claim ke depo lasi awareness bang itum isi ning jelak sab sik sidul ke karbia tum deposit lagi kali masa like komane non tribal tum thala ham gipi hormu galo laso deposit ke laki tum karbia ke ring rate la ring tik aphan kan inglong so ring tik aphan laki tum sik sidul bangki lasi like komane fa laki che so fan dak pen sudi CPG mame ke che so fan kipi po hormu kali laki komane fan sit ke PG po hormu kali lasi laso bang ke laki lasi non alang tum laso pen che sign de pen bangke lasi mesen alam lo iltum han bangke ini ke jok venge abinong ke sikidul ka pi phuki po mat pini pi phuk tu long la ma choro bek nei choro nahi la bangke la pen isi dak ni li jok do itu la dak aja tu we ka pi phuki po por bongo sena tum tu we bom pang bo ahok lagi ani chero di phu bete ya mane pini ke pi phuk long po pula ya ama si alang li tum bom pang bo tu we lasi non da ki jok dong kang tung bang la hello tum chini nang ko ya posi isi kachuning ridun kang tung bang la hello la seat reservation ki BP la ke che tum han mangane tum ke APHLC pen ke zero tolerance lake ani sir itu ninge dar lo masih kro ke lo la pen chuning ridun lo la song pli atom phanda me KPL tia song tum phanda lo la pen KLF tum phanda lo UPLA tum phanda lo PDC ke tum phanda lo la bangke reservation poke comment tu ni sedani tum pen bangke chedon tek dat la pen politician politician atum si lason seat please seat honang reserve pi nahi ta ho pulotang te alang tum lama bangke tum bangke arju de nahi la pen constitutionally si tum claim nang ji aku lagi contract act pun aja kroikri lagi contract act kan kroikri lagi tapi la solam ninge to lang de kasi ninge nang koppo lasi
komane political ale pen amena hoi ching hoya jok pen si pinike la tumhan parju je pen si tum i tum ro ke pon bangke la ke chok kesa kali la si rat tum tamana demokratia teng pen itum arona teng pen kang sai neng ki election apor hala so si tuming sai tek nai jong i tuming sai tek the pulo te pini tum ale masya vi la phanyong se pai bomlang putte la som tho si ke bang ji oi kimi riso jang kamanta ko chojoram thu bom balang liki ta chojor damat teng lo la so bang ge ni ning du pick an lada la suma la sona songja la na via fikti pi det pen ke claim ke dam paselang tum hala sona ke claim ke det se ke melo la sona claim ri la sona ke non fita son bang neli ladak kani ye kangtung do ho kani ye kangtung la son he lo ho de ili tum thek long lo more power hang po MOU che tok po MOS che tok po ane kaita la six schedule ka phalang ho al akam chada ke tok ver ti kalang ai nona bange nona batai am ke che tok long le det lo seta ili tum kar julong alang li tum phan Delhi pon det jipu Delhi pon det ji la non irui niang bok pa ye tok bor i det jipu sipu abola ke phere me mela la potsi anke alang li tum pa ye tok long le det ja phan neli kamatha ka pheri dun ke ili tum ka pheri dun ke je alang li tum phan a jok pan da paching kilong le det ji je akit he tum met kar bia tum inglong so tum pan paching wai long le det ji athik the te a telephone da thi a jibon puson si ili pa ma tha dun me nente la soma tha dun me te contract ke kap teng pulo te tum case lage illegal lo lage case ni chok mai musa case da pi mi la son ke la si tum public ka bang tum support unang ho hedi kalang lo son paching kilong le pote tum oppose unang po oppose dunang po la pen la pen istono bange pula hedi non a prang MOS au MOU ho da banke la ke paragraph 3 apot si phalang ho lo paragraph 3 long le alam ke che dum ban pino bo banke pitame pu impu ang la dei apen ke long le alam ke state act pinak la ke state alam pinak seta la banke ha non ke ilitung ke law cho pe pass ji pulate dak governor kali presidency so hinang ji pu ha Delhi nang pon pidet la di ange presidency so hinang ji pulate lage prime minister cabinet minister dom phana ko chingwai dam tunang lepo lage sum thu mo chot pin jong det la an ke MOS ke se to ho da bangke lage more power po amat la paragraph 2 angding pihini pen angding so troxy pen election ka pedo voter list ka silam allo aron silam nangji puta silam lelo nangtum Assam government le la ke claim that note pusi aku pijuko ye ami ilata paragraph 2 sa paragraph 7 ke kapi phuklo ke de la so teng pote la tum claim ni bosa claim ni la contract act ateng lu thei la government la ke illegal la ke te la so bra tum case pinang kop bosa pinang ni setan pin ke pi ja prang alang litum no ma je ini dia ni lagi jelang la council long standing council do kan di lawyer do kan di la pen ini tum karbia lawyer ta do ulang ke alang litum mencing wai no nama la cancel dan aku yang si la cancel si te lagi anut ka pre tum la ke case claim melu lagi aku ison gen ni liama thatu non pen ilige ningjin dun et nangi chini et nangi rat tum chini et nangi je non ili tum ni thek long ke la talks do po kaita la six schedule ka phalang ho si claim bari non batai bangai claim long le det lo aya non Delhi pon deram hadak ka pasuhi pu ke la six schedule pi phuk le por kom lo anke la ta six schedule ta pi phuk et une de jila thima ikku bet kala bang ke che tum ka chingwai ikku bet ke six schedule pi phuk une de ji pot la si cherso batai le pi phuk na polo clear bomb hai ikku bet ke une bude hala tu le puyo la si ikku bet ke une de report la si cherso batai mo phile akko claim tu bom na pasi claim bom lo non la si non batai ta pi phuk et une de jilang meni ange pi phuk et une de lo te ka phiri me mi bangke la so government atum risomar karbi tribal arisomar atum kaching kino atum jimene take o atum phan habit toy jimene non alang litum chini det lo mati di sonta la hile ka pe ot pe na pot sikidul pi phukun po bang chini det lo mati di a government tum ta la si non al aka prek
atum pan non aku habit toy tuji mini autonomous state ke hang pulai ji hempre ke hang pulai ji angget ningkan ke barapi ningkan kripo barapi aku talks dole po talks dole lo te 60 dole aku pe phuk tu ji la pu yo kiji la si non ni tung ke neli puang tu bang ke la government government agent atum police atum RAW atum RSS atum bongo sena atum nang apuji meni hoyi meni karbiari somarapan nang tum autonomous state long le der pot do habit damanang ni tum nang rab dun po puli meni lason ke karbiari somar o karjang pa tribal tum an ke kroi dun de det nang Kaciri nang po. kaciri nang kroi dun de det nang isi neli nar jung tum sada pinangana tum pulo 6 schedule ke constitution binong gali po tum dadu lapen pinangana tum pulo 6 schedule ke biong po inde ekoda hut jong si 6 schedule jong si bihe pulo tang te union government num kopi sila 6 schedule aphan kai ta target ve ki phala ko polo la pia intention lo neli kacini ke ili tum kacini ne po hala bang kecil tu mang kecil ni bemelo la so 6 schedule tepik pu kala la si ka phang hu ya phan kai da body ver lo ke jong si biong te ili tum kacing kitoks ke do da muta sar la ke biong lo la ke otak nang nelo sar pusi pundu nai ke biong dang det le aku phalang hu tu bong nang nelo sar pusi pundu nang ji lapen pinangana tumke constitution misinterpret bakti ake hai tuma ai am lo non do bomlang ala 6 schedule pulotang te put up jab nang ji 6 schedule pulote aso chingti thera nahi 6 schedule pulote ari ko yede nahi pula constitution misinterpret abinong ke lamhoi pimila la ki o polo mikir okora pa di la son lo lage la son ke constitution misinterpret ke lage case do lage kilu o polo Ngapen dolang pini ya amai alam sedili ningke nang kokpo. Pini la so amai ke padun je phanata rong malu lanan si ke therla. Emena kelong nang je phanta meeting nang dun de nang tumhan ke aso nang than peji amuk nang than peji pula la so ke ther ke habalang thon komala la son ke toy ke rongosa la so phan komala tumhan order ki pike rongosa la so bang rap ning sai vek nai la ha song ja tumhan ning sai vek nang ji son ke ter tu la son ke ther phan ning sai vek nai government teng ben lo teng ben tumhan sai nang pula tumhan komala government tumhan order neli ki ke sini ke lage ili tum dakar biang long BJP leader tu ke chenge punang kok po he la tuliram rong ha alang litum hello la so kahe no kam claim ke Totally that lagi nung bang lab hola hai akam bi claim lagi unconstitutional unconstitutional lagi tu pan ke lagi right to lagi criminal akam lo lagi kali sa latum awa jitu latum government teng pote latum awar cycle ngam arai dulu mati hala so right latum nang than peji pi latum han komala so tum han arai ki pi oh de ke than dia right mat lo pi latum han he oi Masih laso lo teng pote tum han ke illegal than long le lo tum han ton ke pila pote threatening lo basa threatening lo lagi tum evidence do ka proof ta ho mu ata long ta ke khang lo ke crime lagi lapen dari si aluna pole do rong aso apan ke ther meeting nang dun dete bill nang pipe hemso nang pipe job card nang pipe la ke no sala si da solamang nili ningge tum lo nili ningge po laso ke ther bang ke nili Nome tokso besi pacini ji nangli karbi po bang inglong so po brang nangli sipudet tha hala awar sai kelong na pen government facility kelong komala karbi nangli hala non tribal tumfan bill nang pipe punang liningji hailo mal haito hemso nang pipe longle pota nang pipe punang tum ningji hailo ma nangli cijinso se manangli karbi fa nangli ke chetherda la soba nang tum la soba nging to nang po ni tumang para ke tum ke lake loteng pensinang tum manang saji ni tum la government na loteng manang li panang saji nang li phana so power komala nang pike nang li phan nang li amu ala sonang than peji bill nang pipe pu nang li phan komala nang li phana so nang li phanang pu manang tuma siem to nang te manang toilo mal haila nang tuma yem to nang lai nang toilo nang tum phan nang li karbi phan lai ki pu nang li chin so sema dadak party la nang tum man leri la son la lai scheme alam pen hemso lam pen job kar lam pen bill lam pen tum party wan lada dak kar bi tum silong nang ji inglo so tum silong nang ji nang non tribal tum dak long ji adima veda nang tum ha tum ther hailo manang itu nang tum kar bi tum nang tum ke thera ke thera kre manang itu
ke chother hai lang karbi phansi nang tum na hai kam kle to ante pening me banga por dolo posi video ji aprang tum pen kachuning rigel han lo kechi afan bange tum ke totally si ke be ke che tum han bange reservation bange kroi khri lo la pen chuning ri lo la song pli tum hata me ki wang ji langar ni lamdon che tok lo puhi da me la bang nang le tum da kroi khri det masilo seat alam the bang ke la pen vote ke jok ka do ka bian da la 6 schedule teng ban si tum constitution teng ban si othim na po la bang ke Arni si meeting long ni li dak clear di hai inor bang pul hai 6 schedule ke constitution kali pul hai India constitution an ke kali pula ke an ke kali ke chini lo Mini pula lage ke. mini puran de le ar ke alang li pulo je BL Hansaria ta Muhammad Hidayatullah Chief Justice ki pu alam e chekroi dunde pula hai chekroi dunde sita da ke BL Hansaria masih ke akitab along masih ke tok lati ho la ko pu si alang li tak ke thek pu mat lang thu the det lo ma la de da la BL Hansaria kitab lo ma ti ho yo ti BL Hansaria kitab lo ti ho la ke justice la ke chief justice bangali Chief Justice apar bimucot abang. Justice of Supreme Court abang. Alang liya mata pulati. Lage 6 schedule to the constitution is a mini constitution pusi pulati yo. tene lan jawab dun nang sa jong si 6 sil jong si mini constitution kali plote la wai phansi arrest ko sal ke Oh kali pulati kalang te alang li si So, crime. kalang ibu. Oh ya ka muni phanga pilu crime lo ke lata. constitution la mati sir Kalang te. Crime. Acha. Ante alang li pulo BR Hansaria chekroi dunde port la ke constitution kali pulo ada BR Hansaria ke Muhammad Hidayatullah Chief Justice apar bi mucor bang kala ake thi mucor bang ake thi ne bang ke la ke constitution pu atlo Kalang. adi ki bi he ka bang chini ne mucor bang ki pu don alam li kroi nang ima kala alkol la ki pu don ita alang ja chekroi dunde pu pe det le chekroi lo kala si mini constitution pudang der loke ang alang li pulo je mini constitution apor la ke tribal candidate atom phan ke election papi thur dun long tami pu hala neli tum Delhi talks ke da mota alang li sit cap bang phan pidat nai pu ninje hai alang li la si la so bang ke neli tum pu bang la pu hello la ke constitution lo muste la bang ke mini constitution within the constitution of India la potsi constitution na ting pen ke foreigners atum phan ke election nang pa contest dun long le vote nang pe pi dun long le sita la da mini constitution of bang ke foreigners po bangali non tribal India are look at do tribal candidate atum bang phan la da na la 6 schedule area na along apre kali 6 schedule area awai kang ar lo bang ke election pe thur don long le voter list along amend pe do don long le po bang sikipu la si autonomous schedule ke constitution binong India constitution ange kali dia dapat si la ke la pen ke autonomous pusi pulo independent pupe Karbi Anglong independent Karbi Anglong pupe autonomous pusi pu la si la ke autonomous pule te independent apar ko mucho na banglo la ke na si molang li mohala na kachuning relam ni lisila aku la foreigners atum phanang pidun long dangji pukala ke itum autonomous tum akam kali la bangke government tum India government state government tum behala bang Allah ta ka prek do etlo Citizenship Act of 1955 hala ke do etlo hala ke hala sorting ben the state government by central government tum klempo la foreigners tum election ta nang pidun long le voter list dan amend je thap long le la si asu tum kadu veta asamis tum ta hangjo lo boda CAA ta nang ne pu ilo kente si selam dolang mola nai pola me sir non helam silom si isi advertisement klang lo appointment piel hai ms kulom Twitter pune pine la Twitter mani phalo sir pula tutor ke thama la si hala dak 77 post klang lo Karbi Anglong long hala dak Karbi atum la pe Anglong asotum ke only 15% vet ente hala 77 asit ke koma phano ki thik pike de pini BJP long ke do Karbi atum pini rong asor phan ke ther khap hala
kece sofa sakuri piet kenang tum nang mek chap donom nang tum oi la kerat tha nang tum hai nang li karbi phan ke ther hai nang li pini hala kece so sakuri nang thiat kenang tum theram hailo nang tum cmm han pudam hailo ma nang tum therak re mal hailam kening je nang karbi phan chai chot nang li pu karbi pu che krong ri inglo so phan che hai on chot inglo so phan chai chot kenang tum che krong ri hai boro phan pi thu nang ne pu hai chot la ta pu hai ma ha pu bang si em ma pos ke pi thu ya yo la son la thengra kon ni lo bong pan ko pu ke bang phan ni bo man phatua li phan da ko pola phukon phan da bang em pa je plang thu de mohon to phan da msc pa je plang thu de pon kumar rai phan da msc pa je plang thu de hala ko pini ojit de tal ke ojit de talo hala setri tal Tomar ni di ba chetri talo ko pulo hala tu man chu pu dam hai lo ma hala tu mang no table teng dam hai lo ma la sola mo sa la sola ma ke nang tum theri la sona bang nang tum kar bi ki du kelak phana son ther veri nang li jong si kar bi puchi pu potel hai ke ther baning ton mel la so bang ning chipi nei la pen hala ke pa ther long ro tu ta no thur pak nei hai bang nang theri la sona bang ke ni tum ta right do po bang na tum ta no chipu du nang kalang pu rong asor anta right tu laki pu hai nang government facility ke a law do a ron do laki government facility rong asor ne ta nang la dak nang dun dete ration card ta nang pipe job card ta nang pipe patta ta nang pipe hemso ta nang pipe paikhana ta nang pipe pulate rong asor thur pak nang ji di thur pak nang ji a ron do laki kali aku Islam na sa nang pipe pola ration card nang pipe po hala food and civil supply office long ke BJP ha Congress an pipe APSLC and pipe hala dak doma muthe non clear nang po thur pak nai bisa kai bong pen jat pen ka se chok po bang kali arona teng pen arona teng pen lo teng pen dam nang po na pakla nang pa ron ko lo kajar scheme sita me lagi BJP aphan Congress aphan chalo pa de ji ke kala scheme tang lagi Indian citizens man ke long wait po lagi long wait po la pen desi charge nang ko po itu mala constitution long ba 62 long itum ke lang dam bang ke itum ke lang dam bang ke kunat pensi itum khai phang ke job un po ma la pen penang tu bang ke lagi constitution binong kali apu na jan henten po tum charge nang ko po sir alang itum ke khai phan si ke ma thalo ma mate ki chigi bet masih kemata lo ma bang ke to pene we apor dolo posi tum lapan le tokso bang ke ton pona la si non itum ka chini nai bang ke la han lo itum agreement bate accord aputhak bang ke la ka sik pi ka posi abang putin da intellectual atum anda bidi sore bang pidu nai la pen hala asong tum same chingki po nai ma pusine matha po chingki po nai po bang ali alang le tu chingki tum kala se government tu si pa chingki long le det ti la si la pa chingki long nang ji po bang si ili tum ka do we ta puhur nai harap tu mantal song do jipunang ne lo gar biarat do an lo to pening we la si pharoi sira trok sirkep la sirkep ke chok long chi tong dong na ke sir jai ka tha retired IAS officer nali phanda me chorolo chi tong don por la pen class up and contract act 1872 aputhak tame nang than pon lo lamdon ko puson son si tum ka chi tok nang jima la pen kwan party atum si dak lamdon chi tok jima la pen lawful object lawful consideration constitution long ateng ko pisi ke deng ma ka deng de ma itum labang so agreement alole tum puri pon tum class up and long po la pen itum Salmon Tiso APHLC recording secretary lo DPL event nang li kami apor nang chipidon pora kero pilo la pen akya sar kursing timung lang li organizing secretary pandame ke bang pot ni ga Islam nang jok lang ha ni la nang li fan papu pondet po non kewang jin tum tarik ke thomarni la tok son 62 bang ne tum hala farmer ele tum la farmer road center long sini tum biji asi kado ka beta me lam nang chepak lang tame nili tum ke chok chelong nang tum nang jong do hala sorni ke nang tum hanta ne tum apor nang piji nang tum nang jong do noi ni tum ko pilong si ke chok chema nang tum tame na hala sorni nang do noi la si hala sorni mang ke mesen be tum chingwai na kachini ya fan si kachini fan tapi nang itu malah bang sor ni lamboy ceban teme question ceban teme nang itu apne karjuji ke chini jini hang bulu tang te nar jab dun ra nar ju nang ar ju hor dun o tame muthe lam than thoret po bang takali hadi karju hor bang ko pisi ke chok ma ka chok chema kachini dun kang tum fan ma ke nang tum hanta alam tum nang dun poson la ke March ke thomar ni pu tarik ke thom sa March ke thom therepo ke thomar ni
lagi aner lo jibo ke doita Nitum aport piji. aner lo aport nang than po Nitum lagi message jok dia ta pagaro nang tata. dun tame University student bencheng lo, college college student student. teachers atum professor atum lecturer atum doctor atum engineer atum public jong atum anta nang dun tamel dukan ke pi atum anta Kado kabelo. kai sai katiki atum nang dun tamel Dun melo sir. Coro lo nangli tempen puthot ke pangdak kontu la pharu hini a episode apart ke chok meneng beke pharu sira tok sirkep lo lasi pharu ni bangke ke thomarni mars ache klosi bipon po lasi nangli tempen ke paklang konta coro lo paklang montek kota student atum college student atum anda hala danang dun tame pusi nangli tum paklang pon lo lake mesen alam lo athema madu kamuni tum sta me tum aron along si ke dua posi aron bang itum chini hunang ji ison lam ni lipung tum pini hala home minister modi kaning je hadi ningkan isia omit sha kaning je ningkan isiang bong pudi election of high tha bulan kalang in election ang pe hai det tha ningkan isiang bong klempo pulelu lage kachong thui bino pa cho baby nong lo lage jong hele lo jong hele lage nang ningje thom kep seta karbi inglong so tu ke kroi nang nelu salam Ning chipinang po. Ning chipinang po sir. apong lo tum kai da salam thi pinai tum se tham le tharwei thor matai thor long pa che lo sin non apong bang tharwei thor ke chuchilo kusi ning thelo Isu ta dak chupo. Harve thor chuta kalim sir. so serem hanan chu serem po apok te no tu ya ke thor jo ong te gastric doi lasi ning thelo karbi tum bang lule lo non ke repon bom po anso si repon bom po si ning thelo lasi pineng we ang deng bang ke ni tum tok so bang ke la pon se kang ton lo lasi chuning ri lo nang le tum phan an ta me akelang tum phan ta me nang follow du ni tha ni tum page long siksi du live long la bang so nang follow du ni tha la pen misen bolote comment nang pidu ni non la pen like ta me nang pidu ni non e pen share ik tha lasi ka du ga be phan nang kelang na pot ninga klong pen nang tum phan churulo pon se tum bang ke kang ton lo kardong Gardong